Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hi friends, hope you are doing all well. Ummid gorómor onora bekkún bála asón buli, alhamdulillah, amiyo bála así. Toi aijja uggwá beci informative video loiyaré onorar hañsé házir ói giyí. Ze video mazé aijja añára buzíyum de sponsorship versus resettlement, yáni sponsorship ar resettlement or bútore ki fartókko asé de. Ar fúañti fúañti yíano buzíyum de ki sponsorship onore hone dit faribó de, ar resettlement one keéngori óit faribá de. Sponsorship keéngori one loit faribá de, inor ki ki criteria asé de. Toi yíanore aijja incállah fura detail or sáte buzíyum buli ummid gorí. Toi híyanor fúañti fúañti onorar hañsé request, one zodi channel ibá mazé noya aiccón de óile, ar one endilla informative video hámica faibálla mone gorón de óile, toi please e channel bore one subscribe gorí do. Toi foila cúruttu añára buzíyum de sponsorship ki de. Sponsorship mani ki? Sponsorship buzábolla añí onorar hañsé example dibolla saiyum, cóñço gorí one zone táki bála gorí relate gorí faro. Suppose mone goró one hono ekkán Asian country otóba hono ekkán decór mazé one tákor. Toi one Europe country r mazé, hono ekkán decór mazé, hono ekkán country r mazé zaibálla són. Toi héçe onor uggwá relatives otóba hono uggwá táke. Toi manúic híbaye one héçe zaibálla asán óibolla hé uggwáye onore húntu onolla petition file goré, yáni onolla apply goré. Yáni he is calling you. Hé uggwáye onore dhaker de. Onore dec yíanor mazé loi zaibálla onore dhaker. Toi onor hé uggwár help or maiddome, hé uggwár apply otóba petition or maiddome one dec yíanor mazé zon. Yíanore hoó de sponsorship. Toi añára hár ekzone saái de nize Europe country r mazé zaiyaré nizor life ore settle goríbolla ar nizor life ore bála goríbolla. Toi bekkún añárar hár ekzonor yían cahe táke. Toi hér bútore aijja añára yían buzíyum de sponsorship hone dit fare de, ki ki criteria asé de, yían buzíyum. Toi hér bútore añí onorare relate goríbolla, bála gorí buzábolla duiyán country r modot loiyum, duiyán country r criteria re hoóbolla saiyum. Alok alok country r alok alok criteria, alok alok rule and regulation. Toi duiyán country hín óiye de, ekkán óiye de America, ar ekkán óiye de Canada. Toi Canada r mazé keéngori onore hone, Canada ttún onore hone sponsorship dit faribó, héen goddé óile tin dóronor, tinnúa criteria asé, tin criteria ín mozin onore hone ki sponsorship dit faribó. Foila nombor criteria óiye de, zodi zennore hoó de Canada r mazé sponsorship agreement holder. Sponsorship agreement holder mani ondilla uggwá group, ze group une agreement goijjé manúicore Canada r mazé settle goríbolla. Toi e group ine onore sailé hítara sponsorship dit faribó, ar hítara sponsorship diyaré onore héçe loi zai. Dui nombor criteria zennúa asé híbare hoó de group of five, yáni Canada r fañssúa maincé zodi onor responsibility loiyaré onolla zodi petition goródde óile, file goródde óile, onore loi zaibar chance asé, yáni onore ítara sponsorship dit faribó fañssúa maincór group e. Tin nombor criteria ziyán asé, yían óiye de community sponsorship, yáni Canada r uggwá community, ze hono uggwá community, society r maincé onolla zodi, onore zodi sponsorship dibálla saádde óile, onore zodi dec yíanor mazé loi zaibálla saádde óile Canada r mazé tará onore sponsorship dit faribó. Toi yían óiye de tinnán criteria zin hoiyé, ín óiye de Canada r. Zodi one e hono ekkán criteria mozin onolla apply goráit farodde óile one Canada ttún sponsorship faiba, ar one Canada r mazé e mozin zait fariba. Zennán yá ziyán hoiyum yían óiye de US or, yáni America r. Toi America r mazé ki criteria asé de? Uggwá manúic héçe zaite ki gorí zait faribó de America r mazé? Toi yían óiye de foila cúrur criteria óiye de, suppose uggwá, mone goró uggwá US or citizen, yáni America r citizen, hé uggwáye zodi onore loi zaibálla saá, hé uggwáye zodi onore sponsorship dibálla saá, keéngori dit faribó? Hé uggwáye hare hare sponsorship dit faribó? Foila nombor óiye de, uggwá US or citizen ódde óile hé uggwáye nizor bouwólla otóba nizor husband olla, maiyafua ódde óile nizor zamailla, ar zamai ódde óile nizor bouwólla sponsorship dit faribó, zodi íba US or citizen ódde óile ar hé uggwár wife otóba baire outside ot asé de óile. Ar hé uggwá nizor fuaindólla, married otóba unmarried, nizor fuaindólla hé uggwáyo ki gorit faribó? Sponsorship dit faribó. Tin nombor mor óiye de hé eggúa nizor bái boinindólla sponsorship dit faribó. Bái boinindólla, nizor bái boinindóre hé eggúa héçe loi zait faribó. Sair nombor mor óiye de hé eggúa nizor maa bafore loi zait faribó, nizor maa bafore sponsorship dit faribó. Te yián óiye de eggúa US or, Amerikar citizen e e manúic inolla sponsorship dit faribó. Te suppose eggúa manúic, mone goró añára Rohingya eggúa Amerika giyé eggúa citizen no fa, eggúa green card holder, permanent resident. Te híbe ki loi zait faribó né? Yes, híbe loi zait faribó. Loi zai faribó de eggúa nizor wife olla apply gorit faribó, ar hé eggúa nizor fuaindólla apply gorit faribó, kintu fuain 21 bosóror under ówa foribó, 21 bosóror bútore ówa foribó, ar fuain unmarried ówa foribó. Buzí buli acá gorí. Te yián more, yáni onor fuain unmarried ówa foribó, 21 bosóror under ówa foribó, tarfore one ítaralla apply gorit faribá. Te fúañti fúañti yián to añára buzí de ki, mane, hare hone sponsorship dit faribó de Amerikattún, ar zodi mane, sponsorship, zodi citizen no dóileyo sponsorship dit faribó, kintu nizor fuaindólla de, nizor boulla dit faribó. Te onorar question bout zonor yián asé de ki, bái, añáttu to hono kina relatives nai baire, hono añár baf nai, hono maa nai, bái boin nai, hono kina añár baire, Europe country more. To añí keéngori zait farim? Añí zait farim né? Yes, one zait faribá. To processing ki? Ki gorí zait farim de? Hondilla processing gorit farim de? Yes, yián hoiyum. Te one zodi Bormar ttu neiliyaré ze hono ekkán decor more ehón asón dóile, refugee maiddome one asón dóile, te onottún, one sóon de ki hono ekkán decor more zaiyaré settle óibolla. Kiyólla refugee life hondilla de yián one zane nai zane. Te one hono ekkán decor more zaiyaré settle óibolla sóon, Europe country more. Te yián more ekmatro onor modot gorit faribó de UNHCR e. UNHCR e zenno onor modot gorit faribó híba óiye de resettlement. Te etukkún añára hotá hoiyé de kiyór bútore, kiyór ore sponsorship, yá hoiyé de kiyór ore resettlement ore. Te UNHCR e onor situation ore saiyaré, onor criteria ore saiyaré, onor problem ore saiyaré, one zendilla duk for inore saiyaré, UNHCR e onor zodi arekkán third country more fathá de, yiánore hoó de resettlement. Te dekó, UNHCR e clearly tar email more hoó de, resettlement ziyán criteria asé, yián ki no? Ekkán rights no, ar yián ekkán mani resettlement email or maiddome otóba application or maiddome mani tara goré de no, UNHCR e tuáñr identification bekkín dekí baade, tuáñr hálot ore sai baade, hítarattú mone hoilé tuáñre consider goré de resettlement olla. Te kintu one request gorit faribá, yián more hono mani hóraf hotá no, one request gorit faribá. Te onor zodi situation sai baade zodi UNHCR ttu lage dóile mani ibá bála situation nai, ibáre resettlement gorón se third country more, te yián sairé ítara resettlement goré. Te onore zodi resettlement olla select goijjé dóile onore UNHCR e nize call gorí hoibó, onore consider gorá ki resettlement olla onore hoi dibo. Te one imagine UNHCR or help or maiddome UNHCR or through liyaré yó one arekkán third country more zait faribá. Te híyan lai onottún one already kucíc gorón, one already application diyon de óibo UNHCR ore, te one nizor ziyán mehénot asé yián continuously jari rakón, ar eddin eddin incállah onolla hono ekkán positive bála hóbor aibó, aibó. Te ar zodi one zodi application gorí no faron dóile otóba hono ekkán onottú problem ódde óile otóba one lekí no zanon dóile, te híyan olla añí onore help gorí, mone añáre comment section more onor nombor di aicó, añí onore zeddúr fari eddúr onore añí modot gorí zaiyum. Te resettlement yián more onor mani fura kiyór át, UNHCR or át. Eçé hone kiyór mani fura support óiye de UNHCR e, sob kessú onor hín bekkín UNHCR e goré de. Mani onor file country, resettlement country more fathol loti, visa provide gorol loti, onore plane ticket gorol loti, bekkín hín óiye de UNHCR e goré de. Yar more fura resettlement more fura total ham óiye de UNHCR or maiddome óiye de resettlement more. Kintu sponsorship more UNHCR or hono dóronor át nai, hono dóronor UNHCR or support nai. Zin ham hín óiye de, ze country onore visa de, yani ze country tún onore sponsorship di, hé country immigration, hé country embassy e onolla ham goribo de, UNHCR or hono héçe mani ki nai, support nai. Yes, last more zodi UNHCR ttu, UNHCR ekkán onore mani supporting letter dit faribo, zettún mone dec yián exit gorí aró ói ze decor more zaiba, zor hé decor more zaibar somore. Te eçé eddúr buzí faijjó buli acá gorí mor. Resettlement ziyán asé, yián óiye de UNHCR or torfóttu de, ar sponsorship ziyán asé, yián óiye de onor hono uggwá relatives e otóba oinno hono uggwá maincé onore calling goré de, onore dhake de, onore sponsorship diyaré dec yián more onore loi za de. Toi acá gorí mor one eddur more mane jinis cánor buzit faijjó buli, ar honó dóronor bec kom óile please maf gorí diba. Añí zeddur kucíc gorí faijjí, heddur onore explain goríbolla kucíc goijjí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.